¿Quieres elegir una mini lavadora sin perder horas comparando? Hoy te traemos la comparativa definitiva. Hemos probado 5 modelos y voy a contarte con cuál me quedo y con cuál no volvería a gastar dinero. Hola, soy Matías y esto es Compras Verificadas, el canal donde te cuento lo que necesitas saber antes de comprar. Aquí te digo lo bueno, lo malo y lo que nadie te cuenta. Quédate hasta el final del vídeo porque te vamos a contar cómo conseguir las mejores ofertas para no pagar de más. Si te gusta este tipo de contenido, suscríbete al canal y activa la campana porque cada día te compartimos reseñas nuevas. Hoy vamos a hablar de mini lavadoras portátiles, perfectas para quienes viven en espacios pequeños, viajan en caravana o simplemente quieren una solución práctica para lavar ropa sin complicaciones. ¿Buscas algo compacto? ¿Te interesa ahorrar agua y energía? ¿O prefieres algo que puedas guardar en cualquier rincón? Pasamos a Adler, ideal si buscas una opción sencilla para camping o apartamentos pequeños. Tiene capacidad para 3 kilos de ropa y un programa de lavado rápido de 15 minutos. Además, consume muy poca agua y energía. Una desventaja que mencionan varios usuarios es que el centrifugado no es muy potente, así que la ropa sale bastante húmeda. En mi opinión personal, es una buena opción si no tienes muchas exigencias y solo necesitas lavar lo justo sin complicarte. Pasamos a Brive, ideal si buscas algo ligero y fácil de transportar. También tiene capacidad para 3 kilos y destaca por su facilidad de uso y su diseño compacto. Eso sí, algunos usuarios comentan que el tambor puede moverse un poco si no está bien nivelado. En mi opinión personal, me ha sorprendido lo práctica que es para llevar de viaje. No hace milagros, pero cumple. Pasamos a Mesco, ideal si buscas una lavadora básica pero confiable. Tiene las mismas capacidades que las anteriores y es muy parecida en diseño. Una pega que encontré es que el drenaje puede ser algo lento si no colocas bien la manguera. En mi opinión personal, es funcional, pero hace el trabajo. Me parece una opción segura si no quieres complicarte. Pasamos a Steinborg, con 2 cámaras, ideal si buscas lavar y centrifugar al mismo tiempo. Tiene 2 compartimentos separados, lo que te permite ahorrar tiempo. Eso sí, ocupa más espacio que las anteriores y no es tan ligera. En mi opinión personal, me encanta para usar en casa de campo. Es más completa, aunque menos portátil. Pasamos a Steinborg plegable, ideal si buscas algo ultra compacto. Se pliega y apenas ocupa espacio, perfecta para guardarla en cualquier rincón. La desventaja es que solo permite lavar hasta 1,5 kilos, así que no esperes lavar una colada grande. En mi opinión personal, es una joya para emergencias o viajes cortos. No es para uso diario, pero te saca de apuro. En resumen, si buscas algo para llevar de viaje, te recomiendo Brive. Si lo tuyo es la practicidad en casa, Mesco es una apuesta segura. Y si quieres algo más completo para escapadas largas, Steinborg con 2 cámaras es la más versátil. En la descripción del vídeo te dejo los enlaces a las mejores ofertas de estos modelos. No olvides suscribirte al canal y activar la campana para no perderte nuestras próximas reseñas. ¡Hasta la próxima!